tuaj koom ua txiv hluas Yaj, yawg muaj ib tug nyuj los ua me nyuam plig na. Ces hnub no ces kuv tus niam tsev wb yuav tuaj koom txiv hluas rooj plig, tuaj txog Naj Poom lawm na. Hnub no ces yog zos Naj Poom me na, kho siab kawg nkaus li na tsoom phooj ywg na. Tuaj txog na, lub tsev ces yog lub tim no na. Lawv twb pib ua hauj lwm kawg nkaus li na. Peb nyob ib qho thiab ces peb tuaj txog ces twb yog lig lig kawg nkaus li na. Tuaj txog lawm na, tab tom txaus nqaij nplawg ntia na. Lawv teb chaws no ces kho siab kawg nkaus li na. Lub zos Naj Poom me no mas kho siab tshaj plaws na tsoom phooj ywg. Tij laug hais tias kom peb mus nrog nws noj ib pluag mov no ces peb cov txiv laus txiv hluas peb mus nrog nws noj ib pluag mov na tsoom phooj ywg. Lub zos Naj Poom no mas kho siab kawg nkaus li na. Nws lub tsev ces yog lub no na. Ces peb yuav los koom nws ib pluag mov na. Kho siab kawg nkaus na tsoom phooj ywg. Tej no ces tseem muaj nas noog quaj zom zaws xwb na, hav zoov looj txeeg li no xwb na. Hav zoov loj li nej pom no xwb na. Roob hav ces ntsuab xiab li no xwb na. Tseem kho siab kawg nkaus li na lub teb chaws no. Lub nyuag zos Naj Poom no ces kho siab kawg nkaus li na tsoom phooj ywg. Zaum no ces tus txiv laus thiab tus niam laus nkawd rau ib qho mov rau peb cov txiv laus txiv hluas peb los noj na, peb los koom nkawd pluas mov na tsoom phooj ywg na. Ob lauj kaub no ib lauj kaub mov ib lauj kaub hau nqaij na. Lub no ces yog kuv tus txiv hluas nkawd lub tsev os, es wb tuaj nrog nkawd ua plig os. Laj nyoos ne, noj tsis tau laj nyoos ces muab kib li no ne, muab kib li no mam li noj ne. Yog no yog laj na. Lawv cov Hmoob Naj Poom no na, ces lawv rau ces lawv tsis rau foos ces lawv rau hnab yas no xwb na. Lawv tias rau foos ces lawv tsis nyiam rau na, ces lawv rau li no qhov nej pom no na. Nkawd cov na, nkawd kwm os. Puas coob a? Thov ib tug na. Coob mas. Txhob nyuam li khi rau. Ces lawv rau li no xwb na, lawv dim hnab yam li no xwb na. Lawv tsis nyiam rau foos na. Kom me hlob poj niam koj txiv na, kom niam no nyob tuaj thiab kom tsis tau thiab tau, kom